Antes de todo, quería deciros que muchísimas gracias, porque ya somos 99 suscriptores. Un día me acuerdo, la semana pasada, o no sé hace cuánto, llegamos a los 100, pero uno me tocó las narices y me bajó. Bueno, quería daros las gracias porque hemos llegado al ni más ni menos que a 2300 visitas y vamos creciendo. Bueno, 39 likes y no entiendo por qué hay 13 dislikes. Pero bueno, sus razones tendrán. Así que nada, dicho esto, comenzamos con el pack opening. ¡Ey! ¿Qué pasa a todos, chavales? ¿Cómo están? Espero que estén muy bien. Y bueno, hoy vamos a abrir 2 sobres de 500 para ver si nos toca un jugador muy bueno de los TOTY, de Leda. Por favor, quiero que me toque algo bonito. Algo muy bueno, por favor. He conseguido, esta mañana, he conseguido 1000 FIFA Points por lo de las opiniones y eso que había que valorar. Una encuesta. Bueno, pero ahora ya lo tengo. Y vamos allá. Por favor, que me toque algo bonito. Por favor. Un cross. Yo necesitaría a cross. Todos los que vienen siendo buenos. Hasta de Leal. Ya no quiero más. ¡Vamos! Luego Silva, perfecto. Vamos allá. Vamos allá, vamos. Y... ¡Hola! Y resulta que ahora tengo un GRL 90. ¡Aleluya! Soy GRL 90. ¡Qué bonito! Quiero comprobar una cosa, ¿eh? Si tengo este Marquinhos y lo mejoro. ¡Puah! Es demasiado. 450.000 monedas. Bueno, chavales, pues hasta aquí el vídeo. Pensé que iban a ser 2 sobres, pero bueno, por lo menos hemos conseguido un TOTY o un sobre de Leda garantizado. Así que nada, chavales. Chao.